ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. حضرة المكرمين والمحترمين، para alim, para kiai, para ustaz, guru ngajhi, pemuka agama bân tokoh masyarakat sè samadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus Fadilatal Mukarram Sayyidi Al-Habib Ali bin Segaf Assegaf, sè bhâdhân kaulâ ta'zimi tor mencintai. Para hadirin, para onjhângan, kong-langkong sohibul hajah, tuan rumah sekeluarga sè bhâdhân kaulâ menghormati, ta' loppa jhughân tan-tarètan rombongan hadroh sè ampon turut memeriahkan bâdâna molodhân è malem samangkèn ka'dinto, sè moghâ-moghâ kita sadhâjâ sè hadir kèngènga bânnya' ghiliyân kaberkatan dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Bulân Rabiul Awal ampon berlalu. Samangkèn ampon maso' bulân Rabiul Tsani, Rabiul Akhir, otabâ lebbi sampa abâ' ngoca' bulân Rasol. Tapè napa berarti kesempatan untuk bermaulid ampon sobung? Bhunten. Kèngèng pagghun dhân kaulâ bân panjhennengngan amolod, ma' ghun è bulân Rasol, mangkèna tembus ka Dilawal, Dilahèr, mon parlo sataon bhenteng èyessè'ana molodhân, nèka ta' sala bân ta' kalèro, bahkan lakar sakodhuna maraghâ nèka bân samastèna abâ' ngalampa'aghi molodhân èparammè neng è man-ka'dimman. Alhamdulillah, dhân kaulâ dhibi' tek-nalèktèghi è daerah laèn nèka tan-tarètan, bâk malarat bâdâ'â molodhân rammè è Situbondo, lengkap ghenna' bân tong-ghântongnga. Ongghuwân, ongghu. Kaulâ bâri'ânna neng è Banyuwangi rammè, tapè Banyuwangi kadhâjâna, pagghun pèt-mèpèt ka Situbondo. È Bendewasa kadhâjâna nga' nèka jhughân. Ka tengnga sakonè' ta' patè katemmo ka tong-ghântong. Dhâddhi mon terro katemmowa ka tong-ghântong, usa nyango dhibi', aghântong dhibi'. Nah, tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, para masyayikh, para ru-ghuru begitu suksesnya menanamkan mahabbatur Rasul neng è pangghâliyân kita, saèngghâ tadâ' carètana èman abâ' sè akorbhâna, tadâ' carètana èman abâ' sè makalowara. Mandhâr dhâddhiyâ ngèr-tengngèr bân dhâ-tandhâ jhâ' abâ' kita sadhâjâ èsto ongghu ka Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Kaulâ èmot ghuru dhân kaulâ Kè Kholil As'ad nèka pernah marèksanè dâ' ka sala sèttong kèyaè è Situbanda sè ghi' anyama kompoyya beliau. Èngghi ta' abhâsa jhâ' la nyamana kompoy, èparèksanè. Bâ'na è romana, è pondhughâ ta' amolod. Bhunten ka'dinto. Arapa ma' ta' amolod? Kan abdhina ampon konjhângan malolo molodhân jhughân ka'dinto. Iyâ, konjhângan jâwâ amolod iyâ. Tapè amolod dhibi' rèya ta' kala pentingnga. Sabâb mon ghun konjhângan nèka, tan-tarètan, kaulâ bân panjhennengngan bâlâ kana', sabbhân konjhângan bilâ molè nèka nontong berkat. Tapè mon abâ' sè jhâng-ngonjhâng, sè jelas, abâ' sè aberkatè ka orèng, abâ' sè maghibâ berkat ka orèng laèn, è ka'dinto bâdâ nilai pengorbanan. Sabâb orèng cinta ka Kanjeng Nabi nèka tidak boleh hanya omong kosong belaka. Ta' ennèng ghun coma nyator malolo. Kaulâ èmot neng è sèttong keterangan, mon ta' dhâbuna Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, nèka dhâbuna Syekh Alauddin Al-Attar è kètab Jami'u Karamatil Auliya èsebbhuttaghi bahwasanya orèng sè cinta ka Kanjeng Nabi nèka, tan-tarètan, kodhu siap dhâddhi orèng mèskèn. Tapè bânnè berarti pas kodhu dhâddhi orèng mèskèn. Nah, nèka papaham kabidhâna. Orèng sè cinta ka Kanjeng Nabi kodhu siap dhâddhi orèng mèskèn, tapè bânnè berarti pas kodhu dhâddhi orèng mèskèn. Dhâddhi orèng soghi atorè ta' anapa, tapè kesiapan untuk menjadi miskin nèka ta' ollè èlang è atè. Anapa polana? Orèng cinta nèka harus dibuktikan dengan pengorbanan. Congo, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nèka asalla orèng sè kaya, nèka asalla orèng sè soghi. Tapè semenjak noro' Kanjeng Nabi, tadâ' èmanan dhunnyana èkorbannaghi. Èghâbây amerdeka'aghi budak-budak muslim sè sa'at ghânèka tersiksa di tangan majikannya. Sayyidina Bilal bin Rabah èsèksa panjhennengngan bân majikanna, nyamana Umayyah bin Khalaf, ètebbhus bân Sayyidina Abu Bakar. Èbhuna Sayyidina Bilal nèka asmana Hamamah, seorang budak hitam jhughân, ètebbhus bân Sayyidina Abu Bakar, èmerdeka'aghi. Bâdâ polè budak ta' abâs socana, buta panjhennengngan, asmana Zinnirah, èpangghi bân Sayyidina Abu Bakar karna iman ka Ghustè Allah, parcajâ ka Kanjeng Nabi, èbelli kèya bân Sayyidina Abu Bakar, ètebbhus jhughân pas èmerdeka'aghi. Bâdâ polè budakna Sayyidina Umar, pa'-erpa'na èsèksa sareng Umar bin Al-Khattab è bâkto ghânèka ghi' ta' maso' Islam, nèka ètebbhus bân Sayyidina Abu Bakar, èbelli jhughân, èmerdeka'aghi, èbebasaghi. Anapa? Karna mandeng dâ' ka nilai keimanan sè tertanam neng è atèna, Abu Bakar As-Siddiq ta' èman makalowara dhunnyana, ta' èman ngorbannaghina hartana dhemmi kaangghuy abuktèyaghi pangèstona dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan mangkana torè. Kaulâ bân panjhennengngan sè neng è bulân Rabiul Awal mungkin ta' sempat amolod, mangkèn Rabiul Akhir sempatkan untuk bermaulid. Okor bân kamampuanna abâ'. Sabâb èdhâbuwâghi, orèng amolod nèka, tan-tarètan, ta' ollè dhâk-dhâdhân, tapè ta' ollè memaksakan diri. Dâremma sè èmaksod amolod dhân-bâdhân, abâ'na kellar mabâdâ pangajiân umum, ternyata ghun pèra' mabâdâ jhâng-ngonjhângan, nèka nyamana dhân-bâdhân. Abâ'na kellar ngonjhâng orèng satanèyan, ternyata ghun coma ngonjhâng saampèran, ghânèka nyamana dhân-bâdhân. Dhilâ èpanglo, ma' pèra' saampèr jhâng-ngonjhânganna, Lè', pas nyaot sè la abân komo'na, "Sè pentèng amolod." Ètèmbhâng ta' amolod, maddhu, ghânèka nandhâ'aghi ceplèngnga bân dâlem padâ bân cora. Mandhâr èsapora'a, amin, Allahumma. Amin. Amolod ta' ollè dhân-bâdhân, tapè ta' ollè memaksakan diri. Mon pajhât nogghâna amolod saampèr, jhâ' maksa sè amolodhâ satanèyan. Mon pajhât nogghâna satanèyan, jhâ' maksa abâ' sè mabâdâ'â pangajiân umum okor bân kamampuan. Nogghâna saampèr, amolod satanèyan, jhâng-ngonjhânganna dâpa' 200 orèng, tanya'aghi bân tarètanna, "Amolod, Lè'?" "Èngghi, ta' towan." "Bârâmpa bighi' jhâng-ngonjhânganna?" "200." "Nyambelli napè?" "Embi'." "Dimma ollè?" "Ngèco' dhi' tatangghâ." Apa ollèna? La kaulâ bân panjhennengngan ta' nga' ghânèka, bhunten. Amolod èokora bân kamampuanna abâ'. Kaulâ bân panjhennengngan samangkèn ngormata tamoy, kan èokor bân abâ' sè ngormata, bânnè èokor bân pasèra. Aberri' hadiah nga' nèka jhughân. Padâ bân lambâ'. Carètana Nabi Sulaiman nèka mabâdâ pesta besar-besaran. È bâkto ghânèka ra'yat-ra'yatta bânnya' sè ingin ikut andil di dalamnya, terro noro' anyombhâng è dhâlem pestana Nabi Sulaiman. Kèbân-kèbân sè rajâ sakellas macan, bâdâ sè ngèbâ pokangnga sapè. Sè sakellas serigala ngèbâ pokangnga embi'. Ternyata bilis nè'-kènè' ta' mau ketinggalan noro' nyombhâng kèya. Napa sè èghibâ bân bilis? Pokangnga bâlâng. Kalau ghellâ' bân sakanca'an, "Bilis, ma' ta' bâs-ngabâs, ra. Arèya sè aparlo Nabi Sulaiman, ghi'." Bâ' enta' mèkkèr, yâ. Arèya Nabi Sulaiman, bro, orèng rajâ, ma' bâ'en pèra' ngèbâ pokangnga bâlâng. Nyaot bilis, "Tunggu dulu, coy. Bâ'en cè' pèra' tao sè mamangguwa, engko' ngèbâ pokangnga bâlâng. Adhu bân engko', siapakah diriku? Aku hanya seekor bilis. Mon pas engko' ngèbâ pokangnga sapè, ta' kacator ngangka' è cècè', è mèrè cadhi bi' engko'. Dhâddhi adhu ngèbâ pokangnga bâlâng. Innamal hadiyah ala qadri muhdiha." Aberri' hadiah nèka tergantung kadar kemampuanna sè aberri' hadiah. Kaulâ bân panjhennengngan kellassa napa? Napa kellas sè ngèbâ'â pokangnga sapè? Napa kellas sè ngèbâ'â pokangnga embi'? Otabâ kellas sè ngèbâ'â pokangnga bâlâng? Pokangnga orèng. Kemampuanna abâ' dhibi', sè penting jhâ' sampè' abâ' ta' noro' bhunga atas lahirnya Kanjeng Nabi. Mandhâr kita èparèngana kabhunga'an. Amin, Allahumma. Kaulâ bâk sial kèya toju' è kanja. Mon talè' jir sakonè' ghâgghâr ka bâbâ nèka. Alhamdulillah, ta' osa panggung. Kèng kaulâ saporana ta' manjheng bânnè napa, baterena nèka pon cè' lemmana molaè ghulâ. Haram kaulâ molaè ghulâ dhâddhi Bang Toyib. Ghellâ' pagi nèka, tan-tarètan, kol 8 ka Bercak Asri. Dhâri Bercak Asri langsung ngallè ka Kandhâng Lebbung. Dhâri Kandhâng Lebbung panjhennengngan terros ka Bangsring. Dhâri Bangsring panjhennengngan ngejjos dâ' bârâ' entar ka Bendhengan. Dhâri Bendhengan, alhamdulillah, ta' palèman polè lanjut ka Semambung. Marèna nèka, alhamdulillah, karè sèttong neng è Pathèk Bârâ'. Ghântè' kaulâ ka Jember mangkèn ta' entar. Anapa? Tadâ' onjhângan neng è Jember. Makana ta' entar. Mungkin cènga' mamung lagi. Mangkèn padâ èkaparduwâna bân Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma amin. Amolod ta' jhâng-onjhângan, amolod bi'-dhibi' ta' anapa. Bârâmma cara amolod bi'-dhibi'? Pabânnya' maca sholawat. Sanapa bânnya'na? Kè As'ad Syamsul Arifin nèka manabi ampon maso' bulân Maulid, tidak jarang adhikanan trè-santrè putra bân putri èpapolong. Cong, satèya la maso' bulân Molod. Bâca dibâ'na, bâca berzenjina, bâca burdana, bâca Syaraful Anamma, pabânnya' maca sholawat, palèng enjâ' saarè samalem èpakon padâpa' 1000. 1000 nèka kan tergantung sè èbâca kaulâ bân panjhennengngan. Mon sè èbâca sholawat nariyah taghâr 1000, mè' bâk ngapo' sakonè'. Èngghi tèngkana bânnè pas ta' kellar, kellar. Bânnè pas ta' bisa, bisa. Orèng nèka ngatammagina sholawat nariyah saarè samalem 4444, bisa. Ongghuwân, kèng mon bâdâ ngoca' ta' bisa, kèng ta' nyoba. Mon abuktèyaghi bisa saongghuna, coma anapa ma' bânnya' sè ta' majhâlân, èngghi mungkin abânnya'an nakalla neng è atè. Otabâ lakar bânnya'an kasibughânna. Ta' anapa abâ' sibuk èyatorè, ta' nogghâ ngatammagina saarè samalem nyakalèyan, maro dhâddhi 2222, 2 arè sakalèyan hatam. Ta' kellar ghi' èparo duwâ', togel polè bâgi empa' ngala' 1111. Èkalè pa' arè, hatam 4444, okor bân kamampowanna abâ'. Mandhâr èpaèberrâ asholawat. Amin, Allahumma. Jelas mon ngangghuy sholawat nariyah, lakar bâgghârâ. Mon terro jhâmangat, ngala' sè pandâ'. Anapa bhunten? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 1000 saarè, mon èpanyakalèyan pajhât bâk takerjhât. Tapè mon èparo panjhennengngan, kaulâ bân panjhennengngan nèka asholat saarè samalem lèma bâkto. 1000 mon èbâgi lèma', berarti sabbhân marèna abhâjâng 200, du enterran tasbih. Èkalè lèma kalè abhâjâng kan 1000 kèya. Sallallahu ala Muhammad. Sè penting macana ros-loros. Mon sampèyan macana nèroè vokalis hadrah, Bhender sallallahu ala Muhammad kèng èpèrèt, èngghi ta' marè-marè. Sallallahu ala Muhammad. Sèttong buru. Sallallahu alaihi wasallam. Dua. Sallallahu ala Muhammad. Tello'. Sallallahu alaihi wasallam. Ollè 500 kalè kalèngèt mo. Anapa? Mèrèt ghâllu. Kan mangkana kaulâ bân panjhennengngan kodhu tao ka situasi. Bilâ sè èpèrèta, bilâ sè èpacarapata ghâllu. Mon bhuto santa'na, bhuto bânnya'na, pabâk santa' dhing-seddhing. Maca sholawat nariyah santa' ta' anapa, mon pon pènal. Mon ta' pènal, jhâ' ta' masanta', ma' ta' salbut. Jhârângan ghi' ta' pènal, napa malocèr-locèr. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Ya, sampai ka Banjarmasin. Nah, mangkana alon-alon asal kalakon ojo' grusa-grusu. Ghâmpangnga, jhâ' ru-kaburu. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan maca sallallahu ala Muhammad, pabhâghus, pamapan. Insyaallah bânnya' kaotama'an sè èbâghi bân Pangèran. Amin, Allahumma. Amin. Kaulâ èmot. Al-Maghfur lah, Kè As'ad Syamsul Arifin nèka pernah madhâbu, "Cong, orèng dâpa'a apa enjâ' ka Mekkah bân ka Madinah, bâdâ ettèsanna, Cong, bâdâ tèngghuwânna. Mon lulus, jârèya biyasana abâ'na bhâkal tekka hajhât." Èpakon maos sallallahu ala Muhammad sabbhân lastarè abhâjâng fardhu sabânnya' 100 kalè. Ta' ngobâ tempo dâri tahiyat akhir, berarti alongghu tawarruk. Padâ bân tahiyat akhir selama 41 arè. Mon lulus, Cong, jârèya dhâ-tandhâ cepat atau lambat bâ'na bhâkal tekka hajhât dâpa' ka Mekkah Madinah. Panèka, jhâ' ngoca' amin malolo, amallaghi. Amin malolo, makè sèra onèng, bâca dâpa' ka compo'. Mon terros lebbi mandhi, bâdâ ta' kala mandhina kèya, pandâ' bâca'anna, bârâmma? Jerkat, jerkat, jerkat. Mon majâr mastè mangkat. ONH ghânèka, 35 juta. Untuk kita sadhâjâ èpamorah rajhekkè bân Allah. Amin, Allahumma. Mangkèn sanajjhân pon lepas bulân Rabiul Awal, Rabiul Akhir, terros ka Jumadil Ula, Jumadil Tsaniyah, jadikan bulan Maulid kemarin ini sebagai garis start kaangghuy abâ' dhâddhi orèng sè lebur asholawat ka Kanjeng Nabi. Anapa polana? Kaulâ bân panjhennengngan, semma' bân bhuntenna abâ' lagghu' kennengnganna bân Kanjeng Nabi, karè nèngghu kualitas sholawat yang kita amalkan. Semakin banyak sholawat yang kita baca, insya Allah semakin dekat posisi kita dengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon acarèta terro ta' terro semma'a, sobung sè ta' terro, sadhâjâ terro semma'a. Kèng usahana nèka sè ampon ta' padâ. Kaulâ bân panjhennengngan sèra ta' terro apolonga bân Nabi, sèra ta' terro apolonga bân Nabi. Sèra sè ta' terro, kabbhi terro. Muslimin terro apolonga bân Kanjeng Nabi. Muslimat terro semma'a bân Kanjeng Nabi. Sèra lagghu' sè bhâkal èpasemma' bân Kanjeng Nabi. Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Manossa sè palèng otama mongghu sèngko' lagghu' neng è dina kiamat, orèng sè palèng bânnya' sholawadda. Mon ca'èpon hadis laèn kadhi ponapa? "Aqrabukum minni majlisan fil jannah aktsarukum alayya sholatan." Orèng sè palèng semma' è antarana bâ'na bân sèngko' kennengnganna lagghu' neng è sowarghâ, iyâ sè palèng bânnya' asholawat. Anapa ma' bisa èpasemma'? Karna orèng sè bânnya' asholawat nèka èako kakasè bân Kanjeng Nabi. Mon la nyamana kakasè, tadâ' carètana kakasè nèka jhâu. Orèng mon pon kakasè kan bâlâkana bur-leburân. Bârâmma bur-leburân? Mella' bâdâ è mata, meddhem bâdâ è atè, tèdung bâdâ è mèmpè, mon ta' tekka bisa èkapatè. Anèka, mon pon dhâddhi kakasè mara ghânèka. Lah nèka jhughân orèng mon pon èako kakasè bân Kanjeng Nabi, bârâmma dhâbuna? "Ana Habibullah, wal musalli alayya habibi." Engko' rèya kakasèna Allah. Engko' rèya bur-leburânna Pangèran. "Wal musalli alayya habibi." Orèng sè lebur asholawat ka sèngko', jârowa tang kakasè. "Fa habibul mahbubi mahbubun." Dhâddhi bur-lebbhuranna kakasè mastè noro' èkalebbhuri. Abâ' ta' lebbhur ka sesuatu, tapè èkalebbhuri bân kakasèna abâ', bâ', perlahan abâ' noro' lebbhur kèya. Conto, bâdâ sèttong orèng lakè', abâ'na bâji' sara ka acan. Ta' osa taghâr ajulit ngècèpè, ngèdhing bâuna wâ'-uwâ'ân. Tapè du'a napa? Ma' è sèttong bâkto tanpa disangka dan diduga, mo-temmo tarèsna jatuh cinta ka orèng binè' sè dhujân ka acan. Bârâmma, bo, bâghâr ngèmbangè. Sè binè' ajhuli', noro' ajhuli' kèya. Sè binè' neddhâr, noro' neddhâr kèya. Ghâghâr ètanya'aghi, "Bâ, Ka', empèyan masih bâji' ka acan, sanang mangkèn ma' endâ' kèya, Bu?" "Apalah artinya kebencianku kepada acan? Besarnya cintaku kepadamu, oh, si bau acan." Karena di liburan, nah, libur ka acan. Masa sanajjhân abâ' ta' senneng ka acan, ghâghâr noro'aghi. Nah, kaulâ bân panjhennengngan mara ghânèka. Bâ'-abâ'ân kaulâ nèka, nèka anggep pon manusia-manusia cap acan. Ta' èkaleburi bân Pangèran, tapè mon dhâddhi acan sè èkaleburi bân Kanjeng Nabi, kan karè sè ngambâ'â pangaleburra Allah dâ' ka abâ', mandhâr èrajhekkè ana', amin, Allahumma. Jangan mangkana ngèrèng. Kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka palebur, ngèmbudi'i majlis-majlis sholawat. Alhamdulillah, è daerah Besoke nèka èseppowè sareng Sayyidil Walid, Sayyidi Al Habib Ali bin Segaf Assegaf. Kaulâ mon ka beliau nèka arèng seppo. Karena kaulâ tadâ' rèng seppo, beliau segghut nyapot kaulâ ka compo'. Dhâddhi mara nèka, wah, ya nangko' rèya, kowa dhâng-kadhâng bân Habib. Èngghi, tinggal mandhâr iyâ kowa bân beliau. Jadi kaulâ bânnè Habib, Bang. Habib, Habib, Bang, orèng ta' kèra parcajâ. Habib nèka pangkat tèngghi, tan-tarètan. Orèng andi' nasab, ta' bisa ètabâng bân orèng sè ta' andi' nasab. Kan mangkana Habib, sakalè Habib, wah Habib. Kaulâ bânnè Habib, ta' bisa bân Habib. Sanajjhân pas ngakowa, messem misalnya ka pembawa acara, ta' langkong, Ustaz. Kaulâ dhâggi' Habib. Ma'lè nuansa kehabibannya makin kental, beri al kèya è budi. Habib Tufa Al-Majasari. Orèng muda, ma Habib Tufa, bâtiyâna sè mergeng, ma' bâdâ. Ta' apa-apa. Dhâddhi kan mangkana Habib nèka tan-tarètan khusus. Kaulâ paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè andi' pangkat neng è nasabba, ta' èkennèng tabâng bân orèng sè ta' andi' nasab. Neng è bab kanasabanna. Mon alèm mè' bisa bâng-tabângan, bâdâ Habib alèm, ayo jhân alèman, tabâng èlmona, iyâ torè. Bâdâ Habib mandhi, ayo jhân mandhiyân bân ko', atapa iyâ ma'lè mandhi. Jhâ' rèng mandhi nèka bakat panjhennengngan. Mandhi nèka ta' mastè toronan, bhunten. Mandhi nèka mon mandhi nèka bakat. Orèng mon pajhât ta' andi' bakat mandhi, ta' bisa dimma mandhi. Kaulâ ta' mandhi, moro-moro dâteng ka Semambung dimma mandhi, torè mè' bâdâ sè sakè'-sakè', kaulâ nambhâ'âna nyandur sèttong sakè' napa panjhennengngan, Ka' Towan? Kaulâ sakè' tabu' bidhârâ ka'enjâ, èsembur tabu'na bân kaulâ, èlang temmo bujellâ. Ta' mandhi dimma mandhi. Bâdâ polè Habib soghi misalnya, ètabângnga soghina, ana' kaulâ bânnya', ayo jhân soghiyân. Tapè mon bab kahabibanna, ta' bisa jhân bib-habiban. Kan mangkana mandhâr ollèya barokahna. Amin, Allahumma. Amin. Napa polè ka Habibunal Mustafa? Nèka Habib Sayyidda para habaib, bângaseppona para habaib. Nèka jaddu kakè'na para habaib sè bâdâ samangkèn. Kaulâ bân panjhennengngan tan-tarètan mon ka Habib jhâ' lang-cangkolan. Sanajjhân pas misalnya bâdâ Habib kontroversial, tindak tanduknya misalnya sering tidak mengenakkan di masyarakat, tapè Habib jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan cangkolang, ta' atoro' mungkin ta' anapa, tapè jhâ' sampè' abâ' ta' cinta. Anapa? Karena cintana abâ' dâ' ka keluargana Kanjeng Nabi, nèka jhâ'-konjhâ' penyempurna cintana abâ' ka Kanjeng Nabi. Cintana abâ' ka Kanjeng Nabi nèka anja kaangghuy maghennap cintana abâ' ka Ghustè Allah. Ahibbullaha lima yadzukum bihi min ni'amih. Cinta abâ'na kabbhi dâ' ka Allah karena paparèng-paparèng sè la èbâghi dâ' ka bâ'na kakabbhi. Kaulâ bân panjhennengngan anapa ma' èpakon cinta ka Allah? Karena Pangèran pon bânnya' paparèngnga ka abâ'. Èberri' mata bân pangabâssa, èlong bân pangambhungnga, lèsan bân pangocapa, kopèng bân pangèdingnga, kolè' bân palamessa, tanang bân palambâyya, soko bân patèngkana, pèkkèran bân na'-kana'anna, atè bân patara-tetta, èpanyaman angghuyanna, èpastabil jibâ'ânna. Nèka nè'mat dâri Allah. Sokkorè, cintai Allah atas segala pemberian-pemberiannya. Tapè terrosanna dhâbu, "Wa ahibbuni li hubbillah," cintailah aku karena cinta kepada Allah. Sèra cinta ka Kanjeng Nabi karena cinta dâ' ka Allah. Tapè abâ' ta' nogghâ ka Kanjeng Nabi, ta' kacako' ka Kanjeng Nabi, aghâbây dhâk-kondhâk polè, "Wa ahibbu ahla baiti li hubbi," cintalah kamu sekalian kepada keluargaku, li hubbi, karena cinta kepadaku. Sèra ghânèka keluargana Kanjeng Nabi. Bâdâ keluargana Kanjeng Nabi nèka, tan-tarètan, kalabân sebbhâb nasab. Bâdâ keluargana Kanjeng Nabi nèka panjhennengngan kalabân sebbhâb musaharah. Sè kalabân sebbhâb nasab di antarana pasèra'an Alu Ali, Alu Abbas, Alu Aqil, Alu Ja'far. Anèka keluargana Kanjeng Nabi, nasab tadâ' tabârânna. Bâdâ keluarga kalabân sebbhâb musaharah, termasuk raji-rajina Kanjeng Nabi keluarga jhughân. Bâdâ polè keluarga sabâb ta' ngennèng, nasab jhughân cè' jhâuna, tapè èako keluarga bân Kanjeng Nabi. Napa ghânèka? Orèng-orèng sè andi' ikatan cinta, orèng-orèng sè andi' sambhungan mahabbah sè kecceng ka Kanjeng Nabi, èako kèya sebagai keluarga. Sèra contona? Sayyidina Salman Al-Farisi. Anèka orèng Persia. Jhâu dâri Madinah, jhâu dâri Mekkah, tapè cinta ka Kanjeng Nabi luar biasa. Perjuangannya besar, pengorbanannya tak tanggung-tanggung. Andi' dedikasi dalam perjuangan Rasulullah mengusulkan penggalian parit di tahun 5 Hijriah pada Perang Khandaq tepatnya, è bâkto ghânèka jadi rebutan. Èako bân orèng Muhajirin, "Salmanu minna, ma'asyiral Muhajirin." Èako kalompo'na Muhajirin. Orèng Ansor sè dâri Madinah ta' diam-diam, "Salmanu minna, ma'asyiral Ansor." Èako penduduk Ansor. Tapè Kanjeng Nabi ta' mau kalah. Èrebbhu' bân Kanjeng Nabi, "Salmanu minna ahlal bait." Salman rèya termasuk tang keluarga, Salman rèya termasuk tang famili. Padahal nasab ta' nyambung, kaulâ bân panjhennengngan tinggal makènya nasab ta' nyambung, secara silsilah ta' asambung ka Kanjeng Nabi, tapè garis sambungan ta' ollè pegghâ' bân Kanjeng Nabi. Mandhâr èrajhekkè ana', amin, Allahumma. Terakhir, kaulâ ta' jhâng-lanjhângnga. Karena nèka bânnè pangajiân umum. Mon pangajiân umum makè 2 jhâm ta' masalah. Tapè mon jhâng-monjhângan ta' nèng bit abit. Bânnya' sè kabhuru palèmana. Kaulâ makè bânnè wali, mon bâdâ sè kabhuru ètemmo bân kaulâ. Èngghi, èlonga nyo'-ghârinyo'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ èmot. È sèttong bâkto Sayyidi Syekh Ismail bin Ismail bin Utsman Zain Al-Yamani nèka marèksanè ka ghuru dhân kaulâ Kè Kholil As'ad è bâkto ngajhi ngaddhâm neng è Mekkah. "Kholil, engko' terro taowa ka silsilana bâ'na." Èpaolat ka Syekh Ismail, Muhammad Kholil bin As'ad bin Syamsul Arifin bin Ihsa bin Ruham bin Ihsan bin Khomsi, ebbin, ebbin, ebbin sampè' dâpa' ka Sunan Ampel. Ebbin, ebbin, ebbin dâpa' ka Kanjeng Nabi dâri jalur Sayyidina Husain. Kadhâng-kadhâng Kè As'ad dhâng-kadhâng ampo madhâbu, "Engko' Habib kèya, Cong. Kè engko' èlong ya pèra' ta' loncong." Ghuwâ dhâbuna Kè As'ad. Anè, ghâllu. Anè, ka Allahumma sholli ala Muhammad. Iya. Tapè begitu nasab èatorraghi silsilah èpaolat ka Syekh Ismail, napa dhâbuna? "Ya Kholil, bânnè silsilah jârèya sè èmaksod engko', tapè bâ'na aghâbây silsilah dhibi' ka Kanjeng Nabi." Napa aghâbây silsilah dhibi'? Abâli ka pamator ghellâ', aghâmana pabhâghus, sambhunganna pasekken, mahabbana pakecceng, bârâmma carana? Mangkèn onjhu ghânèka ma'lè èkaollè kalabân mabânnya' sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr kita mi-sami èrajhekkèana tamba aèbâr, tamba lèbur bân tamba ngampèr, mabânnya' sholawat neng è man-ka'dimman saos. Baik neng è majlis-majlis berskala kecil maupun majlis-majlis besar, akadhi Kèra' Mancorong sè èseppowè sareng Sayyidil Habib Ali bin Segaf Assegaf, mandhâr kaulâ bân panjhennengngan terrosa bisa ngompaghi bân nyampaghi kong-langkong ponapa sè èdhâlemma aghânjhu' cita-citana para ru-ghuru, bâdâ niyatan-niyatan luhur è dâlem asholawat. Nyo'on kowat iman, tambâna mahabbah. Nyo'on èparèngè ghâmpang narèma bân majhâlân ghurugân. Nyo'on aghâma Islam odi' è dâdâna abâ' bân ommat sakalèyan. Anyo'on mandhâr mè-samèya è rajhekkè'è husnul khitam. Anyo'onnaghi naghârâ Indonesia mandhâr dhâddhiyâ tempat kabhâghusân sè èberkatè Pangèran, jhâu dâri kajhubâ'ân, bâlâi, gangguwan, ancaman bân adhâbbhâ Pangèran. Buru niyat-niyatta kita bâng-sèbâng, toro'aghi neng è bingkènganna, paghunjheng è budiyânna niyatan-niyatanna para ru-ghuru, ma'lè noro' kèngèng sambutan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto saos nogana Al-Faqir mator, moghâ-moghâ pamator singkat sè ta' ètemmo olo onjhurrâ panèka dhâddhiyâ tambâna èlmo sè barokah tor manfaat. Atas sadhâjâ parhatèyan mator sakalangkong, nyo'on sapora manabi bânnya' kacangkolangan bân kakalèrowan. Akhirul kalam. Wallahu a'lamu bi nafsil amri wa haqiqatil hal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.